rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Selamat kitai betemu baru tabi bala mayuh ngagai semua kitai serumah ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai ke sekali tu. Lalu bisi mega sekeda nya tadi uhh enda sempat datai ngagai ruai tu tang mending ka ari macam-macam utai da kena kemaya hari tu dah ninga ka pengingat tuai tu. Terima kasih ngagai semua kita ke tulung ke bantu ke support kita ngelama tu ke ngujung ka pengingat tuai kitai tu nya agi tau disebut kitai mengkang belama naka ke diatu. Nyuk dudi hari ke lalu lusa enda meh kitai nemu neh. Au nyalai ke sekali tu peninga mayuh. Kitai begulai baru lalu aku nampung cherita Empari ke bejuluk Tempan Besi tu ba tusun ti ke 77. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ka cherita tu ba senentang Empari ke bendar amat belaban enggau pangan diri. Ba kerangan penai sida Kunchet kemali tu iya tu bebunuh ngelaban tuak tir ke benama Abu tauka Bujang Lungkam. Nyadi benung Bujang Lungkam seduai empari ke belaban ba kerangan tadi dia detir enggau bala iya kengka ke agi begulai enggau iya dia meh nya tadi. Endang nyudah berupai endar sida iya nya. Nya tusah ati da sida semina berati lalu merening ari pantai din. Meda Bujang Lungkam nya ke bebunuh belaban enggau siku orang kena dikelala sida nya tadi. Mayuh bala ti endang udah nadai temu agi sida iya. Nyudah din dalam kampung din sida nya ngerari kediri. Sida nya endang nyangka diri nya. Sigi enda ulih bebunuh ngelaban Iban nya alai sida iya bebai rari kini udah nya laban nemu diri nya ngelaban pun enda bulih pia nyamai tak rari ngidup ke nyawa. Nya alai ari ke nyadi dengah orang tadi manah tak ngidup ke nyawa diri pia meh ku sida iya bebai pangan diri. Nya alai sida nya tadi makin lama nya mayuh semayuh ninggal ke tir enggau siku dua agi bala tinggal dia tadi. Au, nya pia meh runding sida nya kini nya pandak runding dah. Nyadi bala iya ke agi bisi enggau iya dia tadi nyu nadai mayuh. Bisi nya puluh iku kini agi nyengkaum petunggal iya ke nya puntul tunjuk da kempat kunchit kemali ba kerangan suba. Nyadi tir enggau bala iya sigi lama udah irau ati meda Bujang Lungkam nyudah ke garing. Nyu enda dapat bediri agi ba kerangan dipenai din. Sida iya endang nemu Bujang Lungkam nya sigi mati dibunuh orang nya. Iya ke mengkang enda dikelala sida iya deh. Alit endar ati sida iya meda aki tuai nya ke ngelama tu. Tak nyau bebali udah nya nyu nyadi siku mensia ke naka-naka iya pengering. Iya ga besai, iya ga tinggi, iya ga sigat endar dipeda sida iya. Ari nya ti lalu betelai enggau bala iya. Ti baka tu nya enda ulih laban orang tu manah kitai. Nadai chara bukai kitai. Tak mupuk mah kitai nya ngiga jalai ngerai kediri ke babas kin lalu pulai ke menua kitai. Pia ku iya betelai enggau bala iya. Anyau ngena empari ke agi ngelaban Bujang Lungkam da baruh ba kerangan din tadi. Dia deh empari udah ke nangkin duku nya tadi iya ke diambi Ranggau dah. Iya pan nyunda liat ke ati iya. Ku ati iya din iya sigi deka nemu ke jugam nya sekali. Iya perlu mansang baru agi jugam nya. Iya nya baru ka mantap iya ngena duku ke udah ditangkin iya nya tadi. Duku ke jai nya meh ditangkin iya ngelama tu da lah buah ke nurun ke tanah kini-kini. Tang meh benung pari nya ka nyintak duku nya tadi bedau sempat iya ku jerita narit nyabur nyari sarung iya. Dia dijari Bujang Lungkam. Jampat endar ga datai ba iya lalu ngemal ke rusuk empari. Laban iya nya sigi agi idup iya nya agi kasak kasak bedau mati. Nya ke ka deh tembu ke empari ku jaku. Udah nya tadi nama deh empari lalu teduduk. Benung empari ka teduduk nya tadi dia deh bujang rungkam laban iya endang sigi amat berantu deh. Sereta iya ga naka pengering. Tak lalu ngelih mia alih lalu merap empari nya. Peda kenu empari tak lalu rebah baru deh tinggang Bujang Lungkam nyadi baruh. Uhh nya meh Bujang Lungkam nya tadi endang bebendar ngasak ke empari ari atas enggau nyawa-nyawa iya nyu rauh-rauh. Penginggar-inggar iya nya tadi. Ngelaban pari. Nya meh tudah empari tadi nyau deka enda dep peda. Semina kaki aja bisi ke kual dep peda orang ari baruh tubuh Bujang Lungkam nya tadi. Laban Bujang Lungkam nya besai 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 penapat napat. Aaa benung iya ke teduduk nya tadi jari empari tu endang agi megai ulu nyabur nya iya. Nasit ga jari nya bedau mengkang dia. Amat te nya bepetir. Utai da peda iya, peda empari nya tadi. Laban kedua-dua jari jugam nya endang terlalu nganchin sereta nyekak ba tarkung iya. Nih. Nya meh jari kanan empari nguji deka ngesai ke jari jugam nya lalu jari kiba iya nya tadi nguji nyintak nyabur ke ba punggung iya. Tang meh laban iya ke nya enda sigi nyudah merempit ngagai tanah da tekan ke jugam nya tadi deh. Dia deh nyabur nya amang ulih aman enda nya jari iya tadi nyapai ulu nyabur nya ka deh sintak iya ka kena iya ngachuk jugam nya ku jaku. Tang meh nya tadi nyau deh tinggang punggung iya nasit sekali. Jugam nya bisi angkat mimit lalu begantung ari tubuh empari tu tadi. Nya alai meda baka nya empari pelalu beguai-guai dia tadi ngangkat ke tubuh iya sereta lalu ulih nyintak nyabur nya ari baruh ne. Sereta meduku nya ulih sintak iya, dia iya lalu ngeram ke ujung nyabur nya tadi ngagai rusuk Bujang Lungkam. Taja pan Bujang Lungkam nya tak naka iya pengebal-ngebal, iya ga tua orang sigi tak antu rana-rana nya ukai tak semina jugam pia aja. Tang nyabur ke dikena empari ngerejang iya nya tadi ukai nyabur sengapa weh. Ingat kita dini iya bulih nyabur nya. Nyabur nya endang duku ke diberi Keling ngagai iya suba lebuh sida ke bebunuh. Ngelaban sida nyelipan enggau tali. Ingat kita suba. Nyadi nyabur nya dikena kelia nganti duku siti iya ke bensumbar kilat nyerar ke dibai iya ari Panggau diberi Keling keterubah iya lebuh iya ke milih pengaruh ari Tanjau dah. Nyadi Keling tu enda ngasuh empari tu ngibun duku kilat uhh nyelar nya tadi laban takut ke empari nya tak salah guna deh. Engka ati iya kena liat ngena duku nya tadi. Laban duku nya sigi enda tau disintak ngapa. Nya alai ari nya tadi iya irau ati iya lalu nganti kila nyelar nya nih ngena nyabur nya endang siti ari duku pengayau ke selalu ditangkin iya lebuh iya mindah ngayau ngagai endur bukai. Nya nyabur ke ditangkin empari nya tadi. Enda lama udah empari ke ngerejang rusuk. Bujang Lungkam nya tadi ku jerita peda kenu Bujang Lungkam lalu rebah tisi dilah iya tadi nyau nyelar merurur. Duku empari nyau chechuit mengkang ba rusuk iya. Nya mah darah Bujang Lungkam nyau enda nemu agi pansut ari abi rejang empari nya tadi. Empari lalu ngangkat kediri. Iya lalu nyabut duku iya nya ari rusuk jugam nya tadi. Udah nya. Baru iya nya manjung, tang manjung mih iya dia tiga kali sambil iya nuat ke nyabur nya ke atas. Nyadi ku jerita iya, orang ke empu tu madah ka aku. Utai ke nyelai lebuh empari manjung nuat ke nyabur nya tadi iya nya nyabur nya tak lalu berubah panjai baka nyabur selama. Au baka nyabur bukai ngelama tu ka tangkin kitai ngelama tu meh nya. Iya enda agi jai gamal baka ke ditangkin aki tuai selumbung lama tu ne. Iya nyau bisi bejabung ke gupung buk bauh gelegetang. Ulu iya digaga ari tanduk rusa ke bejanga tujuh bepampang. Udah tembu mayung baru nya tadi Nya baru empari ada enda kakang ada da sengkalan pia rekung Bujang Lungkam ngena nyabur nya tadi nih. Peda kenu pala Bujang Lungkam penu ne tepelanting ke sungai kin ku deh nya. Empari perlu mayung baru deh nya. Lebuh iya mayung ke sekali nya udah iya ke mumpung pala Bujang Lungkam tadi peda ari perlu ujan nyala ditangkan ke kilat manchar. Ngitar lalu meletup nyelar batang tekam ba seberai penai. Peda kenu tingkar dan tekam disambar ke ngitar nya tadi. Nya meh bala sida kunchit kemali ke bediri ba tebing ari atas anyu bekebengir ba tebing sungai ba penai nyu abis labuh ke baruh ke ngagai tebing sungai sida tadi ngagai labuh ngagai kerangan ne. Laban nyut kenyit jamah ngitar ke meletup nya tadi ukai memain penginggar penyaris iya. Udah nya peda sida tadi bekeruh baru ga sida iya begoi goi niki ke pantai ke udah nya neh. Nya alai sereta sida iya meda Bujang Rungkam udah mati lalu pala iya pan udah mega putus. Dia detir enggau bala iya lalu bebai rari. Ke dalam kampung kin. Laban sida iya nemu diri nya alah enda ulih ngelaban agi. Baru ka belanda sida sebuat ka nguing. Dia sida tak tepeda ka siku orang besai endar ga. Tinggi sereta kering bediri semak sida iya dia. Udah nya lalu pansut ga ukui ke udah berekak enggau Bujang Lungkam nya tadi sereta enggau kaban iya lima iku sama mansang ngagai sida tir. Enggau dinya tadi. Sida nya sigi nemu sida sebuat tadi sida tir tu sigi tetap mati ku runding sida iya. Laban udah dikelulung tauka dikelingi sida nya tadi. Mati idup sigi rari meh pia ku runding taja pia nya tadi utai nya sekut. Tang tir tu enda iya sigi mutus ka rari. Iya lalu ngasai kediri sigi enggai nyadi ke dengah orang iya ku ati iya din tir tu. Ari nya iya lalu teka ngeruntu iya nya tadi ngerari kediri. Tang meh sida ke rari nya tadi endang tak nguji nyelepak nya nyelepak bala udok enggau siku lelaki ke besai ne tadi nya udok nya enda siku deh ngelulung sida dia. Bekeni sati kati pa sida iya tadi ngechut ne ngeruntu ka rari enda meh ulih runtu sida iya. Nya meh bala ukui perlu nangkap kaki sida sebuat nih. Orang ke besai tinggi nya tadi lalu nerekam tir. Tir perlu rebah tanah. Pama pengering tir kitai udah ninga cherita ari pun-pun cherita tu dah. Ukai kitai enda nemu dah lebuh iya ke belaban enggau aki tuai selumbung. Tang lebuh nya iya tak nadai daya iya laban orang tuai nya tadi. Tambah mega nyangka iya nyu takut mega iya nya kini nyu lelak mega iya nya kini meda bala ukui nya bebesai nerekam bala sida sebuat tadi. Nya meh sida sebuat pan lalu dep perekas orang udah nya lalu dep tanchang orang nih nama penyadi sida sebuat nya tadi. Au semua munsuh pelalu enda ngelaban agi. Iban enggau bala memaluh ke dijaga Timau enggau Sulau agi ngaga seduai nya kita sigi udah besumpah madah ke sida iya sigi enda agi nama nya ngelaban enda nitih ke sebarang utai teku tir agi. Sida nya tadi. Nya alai lantang mati timbau seduai sulau udah nya udah ninga semua sida nya tadi nyau nunduk magang-magang udah nya. Nyadi bala sida kunchit kemali sida sumpu sida dempi sida melintang enggau mayuh orang bukai da nya nyau beterudus nurun ka penai laban sida iya tadi ninga jugam ke besai nya udah mati dibunuh orang ke bedau dikelala sida nya tadi. Ngelama tu nya aki tuai selumbung meh jaku sida iya tang nya ku nyu udah bebali tang sapa orang nya. Nya kalau udah dikelala sida iya. Nya alai aku jerita nyu penuh meh penai sida iya dia alai mensia tu betugung. Lalu maya nya pala Bujang Lungkam sigi udah diambi empari lalu dengkah iya ba kerangan dia. Nyu garing pala nya empa mesai mesai ukai ukai mesai sintung nya besai pala Bujang Lungkam pala jugam nya tadi. Nya murang ke meda dia bisi nya rindu meda pala jugam nya ke besai amat lalu bisi kedua nya tengah badu badu. Merening. Ukai merening pala jugam tau tak merening pari ke agi bediri neregi dia tadi. Tang dia nya bedau bejaku seleka enggau orang dia. Orang pan nadai siku ga berani nanya iya ngerandau iya. Tak sama baka bengir baka degir dia meh nya tadi udah nya dah. Nya alai semua sida kunchit kemali serumah. Enggau bala sida uyu ari setak ili mengkang bekedegir enda berani ngenyemak diri ngagai empari. Sida iya nyau nadai meda aki tuai selumbung agi. Nya alai sida berunding kini meh aki tuai selumbung nyu nadai ayan agi pia ko runding sida iya. Tang meh tadi orang ke nyau dipeda sida nyau siku orang ke nyau nama nya. Naka iya mesai-mesai duduk ba batu ba penaik dia semak bangkai jugam ke mati nya tadi. Orang nya dipeda sida iya berupai lelak endar gamal dipeda sida tadi udah bekau ke belaban enggau beruang nya tadi. Taja pia gamal orang nya pendiau iya tukuh tubuh iya sigi nadai berubah sigi berupai kering sigat besai sereta tinggi iya nya tadi. Semua sida iya nadai berani siko nurun ngagai kerangan da penai din ngagai iya ngerandau iya kin. Laban sida iya bangat enda ngelala sapa orang nya nangi sida iya ke bendar. Nyadi diatu kitai ngelengka ke sida tu enda lama ditu ngambi ka sesempa rampang pinang. Kitai nyingkang ngelangkah setangkal gigi tangga da peraka kelambang singkang. Ji kitai diatu enda lama. Ngenang bala indu nembiak ba rumah Kunchit Kemali ke delalai ke endu dara Sunta ngendu dara Sunti begulai enggau endu dara Lemai ba rumah seduai ba seberai penai di seberai din. Nya alai meda orang nyu nadai agi bebunuh dia deh endu dara sunta seruai endu dara sunti lalu ngasuh endu dara lemai nya mai semua sida ke indu indu enggau bala nembiak pulai ke rumah sida iya. Nuan wai lemai enda tau enda terus nuan ngagai empari lagi lalu merap iya. Diatu semua kita serumah nadai siku ngelala iya. Lalu nambah ke nya sida iya endang enda nemu empari nya meh. Ke dikumbai sida iya agi tuai selumbung. Udah nya lagi baru apai nuan enggau semua orang ngelala magang. Pia ku Bunsu Kubal Tusu enggau Bunsu Kubal Larang tadi bejaku enggau endu dara lemai. Indai lemai iya ke benama Perni pen bisi mega dia laban lebuh sintau ke dasuh Kunchit Kemali tu ngelalai ke sida nya suba ke dalam kampung kin ke ngagai seberai rumah sintau tak lalu ngelengka ke sida iya aja ba seberai penai nya tadi betul betul ga enda jauh ari pun kubal nya laban iya nya nyu takut deh. Takut ke munsuh tak tetemu ke sida lalu pat ke sida iya. Ukai nya bisi lelaki enggau iya dia tak indu memagang enggau bala nembiak. Tau indu bukai sereta enggau nembiak. Ari nya tadi iya nya iya nya nyun takut tak deleka ke iya nya meh bala sida nya tadi nyu nyabak. Dilengka ke sintau bansa nya. Meda meh nya dia deh endu dara lemai lalu ngambi sida ke baruh sama dibai iya begulai enggau seduai iya ba rumah endu dara Sunta enggau endu dara Sunti nya tadi. Tang taja pia lebuh ke dilalai ke dua iku Bunsu Kuban nya tadi lemai sigi lalu bedau deka nusi ke indai iya utai ke bendar cherita nya. Iya deka ngasuh indai iya tekenyit lebuh nemu cherita nya udah nya. Ingat wai lemai naka tu aja kitai begulai sulu begulai enggau kemeduai sekali tu. Lebuh seduai laki dek pulai ngagai menua iya kin ila anang enda ngetu ba rumah kenuai sulu. Nemu laki nuan dah alai rumah kenuai deh. Pia deh ku endu dara Sunta bejaku enggau Lemai tadi. Au muai au nama kebuah kenuai enda ngetu dah. Pia deh ku endu dara Lemai nyaut. Nyadi endu dara Sunti nya uhh tadi pan bekinya. Udah nya dia iya perlu mai semua indu sida serumah sereta enggau bala nembiak pulai neh ngagai rumah sida iya. Nyadi lebuh ka pulai nya tadi sida nya enda dibai lemai tu terus niki ke rumah tang letak terus ngagai penai kin. Terus ngagai penai muak kulu kin laban semua orang agi betugong da penai din memagang. Nya meh ku jerita meda bala sida ne nyau beterudus datai. Dia deh bala sida ke lelaki ke bebunuh sepagi pagi pagi sehari hari nya tadi naka iya pengaga ngaga ati. Sida iya meda bini anak sida iya agi idup memagang pansut ari dalam babas diulu ke lemai. Nya meh kunchit kemali lalu belanda kenu iya ngagai anak iya lemai seduai indai iya. Enda sempat kunchit kemali tu gaga ke anak iya, dia dia meda lemai tu lalu terus belanda ngagai kerangan kin. Datai ba empari ke agi deh dugau duduk ba batu nya tadi, dia deh lemai tu lalu merap empari. Seduai iya pan lalu sama bela begawa dia neh. Meda utai baka nya, dia deh kunchit kemali tu nyau ke genung iya. Ba tebing ba tisi sungai nya tadi. Iya alit nar ati iya meda anak iya lemai nya tak berani amat merap lelaki nya ke bedau dep kelala sida iya. Apo sapa enda kini lelaki nya nama endo tak berani endar gawa ke iya nya parai ti endo nyata dep punoh ain agi. Pia ku runding ati ku Ujit kemali. Iya lalu bisi ati ka ngering diri merijuk kai kin deka ngambi anak iya nya. Tang sebedau iya mansang dia lemai lalu ngangau ari endur seduai iya empari ke bediri ba kerangan din. Apai apai oh apai uji kitu lo seduai indai mansang kitu. Pia deh ku lemai tadi ngangau ka apai seduai indai iya. Mansang ngagai empari ke baruh kian ke. Laban iya nyagi enggau empari di baruh din nya iya ke apai apai enggau indai seduai ngasuh nurun ke iya ke. Ninga anak iya ngangau dia kunchut kemali seduai bini iya lalu belubah lubah mansang nurun ari tebing tadi ke baruh ngagai penai da kerangan din. Meda kunchit kemali seduai bini iya nya mansang ke baruh ke ngagai lemai dia deh bala sida bukai iya nya sida dempi sida melintang sida sintau sida sumbu pan lalu sama belubah lubah mega nitih ari belakang. Nyadi bala sida bukai nya agi bediri di atas din nyengkaum sida uyu enggau bala iya. Lebuh ke bejalai mansang ngagai lemai enggau lelaki nya tadi dia deh tudah kunchit kemali tu nyau serekat singkang iya deh. Nyau enggai nyadi panjai singkang iya nya tadi baka keka baka ke enggai gaya iya nyingkang. Pia kaki iya bejalai pia ga mata iya nya semampai merening ngagai lelaki nya. Iya mengkang irau ati lalu deka nemu sapa lelaki nya. Laban iya endang sigi nadai kala udah tepeda ke orang baka empari nya iya ke udah udah ba umur iya. Ka iya ngumbai nya munsuh. Enda patut ga ku ati iya laban tak laki nya ke bendar amat belaban enggau beruang belaban enggau bala sida tir nya tadi. Ti nadai iya tentu sida iya lah kayau laban tir. Nya meh lemai seduai empari sama enda memunyi meda kunchit kemali seduai bini iya bejalai nuju seduai iya kia. Au iya mah seduai laki bini nya tadi nyau semak bendar dia deh empari lalu nyurung ke jari iya ka nabi kunchit kemali. Tang gamal kunchit kemali dah nemu ne agi ba bengit ne merening empari nya tadi. uhh Lalu aya enggau ibu ke kati patut kena aku tu kini ngaya ke nuan diatu pia ku empari bejaku. Ninga jaku empari nya tadi nya meh tudah kunchit kemali nya balat agi bebengit gamal iya weh. Macam meh gamal iya dia ku jerita bebengit bisi lelesi bisi takut bisi mega iya nya dia lebuh ka betabi nya tadi. Nyadi perni endang sigi lalu beberap enggau anak iya lebuh nya. Iya nyengau sabak-sabak meh ku orang tadi merap anak iya sambil gaga mati iya din kini meda lemai nya. Nya alai seduai iya nyunda tentu berati ke kunchit kemali ke betabi enggau empari nya tadi. Nyau kelama-lama udah nya nya baru kunchit kemali nya nya ulih mansut ke jaku iya nya tadi nyaut jaku empari tadi. Aaa ku minta ampun anak enda ngelala nuan sapa nuan tu anak. Pia ku tudah tuai sambil agi gegetar iya nya tadi bejaku. Au ninga nya tadi dia empari lalu nguing ngagai lemai ngasuh lemai nya bejaku madah ka sapa iya ke bendar ngagai apai iya enggau indai iya. Aaa neh. Engka nya iya dulu ditu ba tusun ke 77 tu. Okey. Nyadi baka ni ku enda tudah endu dara lemai tu becherita ngagai apai enggau indai iya ba kerangan ke dia nya. Madah ke sapa empari nya ke bendar. Sapa agi selumbung ke bendar kelama tu au. Ngetu ditu dulu kitai nganti kitai betemu baru. Terima kasih ngagai kita ke endang enda ngetu-ngetu enda leju-leju ninga ka cherita pengingat tuai empari tempan besi kitai ke sekali tu. Pupuk dulu ku au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku. rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampai rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat.